Dan kandak barikuik, kito bari permintaan nampaknyo dari tungganai alek gurau kito bana, dari Kapundan Tuo Guguak Pariangan, basaluang dangdut kito jo lagu panarakan Kapundan Tuo, Talago Biru, lagu bakandakan. Dan sakali lai ucapan salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak Pagaro Tigo Luak nan lah maluangkan wakatu manghadiri acara bagurau samalam suntuak dalam rangka syukuran pernikahan anak kamanakan kito. Ya, kito agiah lagunyo Talago Biru. Dan kebetulan acara kito pado malam kini diliput pulo dek youtuber-youtuber kito, ado Bang Beni ko, Bini Kapro dari Dharmasraya, Minang Palala ko Bang Ronald, dan bitu pulo channel Makson Channel. Alhamdulillah, pado malam ko lai tigo youtuber kito nan maliput acara kito pado malam kini. Lah, kito agiah dulu Talago Biru. Oh iya, Son. Oi, sajak mason mai apak baagiah sawer. Alah teler-teler cando onde lah tu goyangnyo. Alah teler-teler maison lah tu goyangnyo. Di ma lah di manyo. Oi, payah bana Bang Boy, oto baceper mak. Oi, masuak lubang dalam, merah badakui juo. Oi, masuak lubang, tarimo kasih Bang Boy, malam ko dek murah lah rasakinyo. Batambah teler, Son. Lai manyumbang dek mak, parantau Batam dek mak. Oi, oi, abang Boy, oi, amak tasabuik namo. Oi, abang Boy, oi, amak tasabuik namo. Di ma, di ma yo. Manga nan buruak Da Boy, nan baagiah balanjo, dek mak baitu bana, dek mak lah samalam ko. Nan baitu bana, nan kanduang lah samalam ko. Di ma lah di manyo. Bia baa nangko dek Da, agak agiahnyo lalai, nan pokok lambek, dek pambagian arato. Nan pokok lambek, ditunggu pambagiannyo, di ma lah di manyo. Oi, 2000 dek Da, tuak tukang saluang Da. Oi, nan dek Da Son murah sangaik rasakinyo. Oi, pitih merah Da Boy nan diagiahnyo. Oi, nan kanduang. Payah baniaik dek Da, ko indak lansuang Da, ka makan hati nan kanduang awak jadinyo. Ka makan hati dek Da, awak jadinyo. Oi, nan kanduang. Suruahlah baa dek mak nan buruak ko pulang lalai. Oi, muak awak nan kanduang, oi, manca Oi muak awak nan kanduang, oi mancaliaknyo, dimalah dimaknyo. Oi tukang saluang buruak, sabana balang lalai, dek uda merah nan inyo 2000 sajo. Ha. Dek uda merah nan inyo lah 2000 sajo. Oi ambo dapek pulo. Alahnyo ratu dek mak, oi pambagian dek mak, oi ujuang pantun jan ka Mak Son juo. Onde ujuang pantun jan ka Mak Son juo, di ma kini. Lah tabilitak mak, oi sudah makan mak, mancaliak sai, oi amak sabana niko. Oi mancaliak sai, ini mak sabana niko, oi ulang lah kaji lamo. Ai lah tadanga mak Talago Biru lalai, Kapundan tuo bana nan mamintaknyo. Ai dek bangai di Kapundan tuo manjarak sajo lalai, ragu den inyo. Awak nan punyo pacamani, oi tampang tabu Pak Wali, mangarang lain nan kanduang mangilangnyo. Mangarang lain Pak Amir nan mangilangnyo, datiar di ma-di-manyo. Ya, kato pulo, Ca. Tapi ko ado pasan nampaknyo dari pangka tuan rumah, bapasan ka tuan rumah nan banamo Pak Saleman, tukalah seboh tujuah kopiah lah, ya. Oi, kato sauak tadi ndak diagiah, ndak baa katonyo. Baitu bana, oi, sauak lah samalam ko. Oi, agiahkan ka kami, onde nan basamo sauak ragu dan inyo. Lai diagiah mak, syukur alhamdulillah mak, banulak rasaki tu bana nan tak ado. Banulak rasaki tu bana nan tak ado, oi, kunci lamo den. Untuang lai dibawo sauak kamari, nan kanduang lah dapek nan merah pulo samalam ko. Agiahlah ka kami sauak ko indak nio, ragu dan dinyo. Untuang batambah rasaki gak salai-lai, mak, dari Pak Amir nan kanduang oi alun ado. Oi lah lamo bona nan kanduang indak basuo, Talago Biru. Kartu kito dak lamo lai manunggu. Kito tinggakan dulu Talago Biru.